Mari Alkatiri presta deklarasaun iha Ministériu Públiku iha segunda-feira ne'e. Seidauk iha esplikasaun ruma husi parte legál, maibé tuir informasaun katak iha ligasaun ho kazu Roaksolok. Eis-Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri, segunda ne'e, iha tuku 9 liu minutu 36, marka prezensa iha Ministériu Públiku hodi presta deklarasaun. Iha informasaun katak Mari Alkatiri bá hatán kona-ba krime korrupsaun, fraude fiskál, abuzu podér no administrasaun danoza ligadu ho kazu Roaksolok. Hafoin presta deklarasaun durante oras 2 resin, Mari afirma nia prontu bá hatán iha tribunál ligadu ho kazu Roaksolok. Ha'u hakarak hatete de'it, ha'u mai ne'e tanba ha'u respeita instituisaun judisiária. La'ós hanesan seluk, kuandu bolu la mai. Ha'u respeita instituisaun judisiária, ne'e mak ha'u mai. Ha'u hakarak hametin judisiária sai independente. Balu hakarak uza. Ya? Ne'e mak ha'u-nia liafuan. Saida mak iha laran, ne'e segredu de justisa. Ha'u sai, ha'u prontu, imi akompaña de'it, luta ne'e foin hahú, to'o aban-bainrua. Eis-Primeiru-Ministru ne'e bá Ministériu Públiku akompaña husi advogadu privadu no pesoál gabinete eis-titulár na'in-rua. Prosesu ne'e dirije husi Prokuradór Titulár Matias Soares. Santina de Jesus, GMN.